Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les cuisses de poulet farcies. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet-d yid-i. Uqbel ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos et un commentaire. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef le partage-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen am kunwi. Ad ken-iḥrez Rebbi. Hatay dagini ad ṭṭfeɣ timesruqin-agini uyaziḍ, les cuisses de poulet, ad ɛeddiɣ ad s-d-kkseɣ akk iɣes-nni. Akka i tettwalim, ad s-tefem lmus amecṭuḥ iqeṭṭiɛen. Hatay, ad tebɛemt akk iɣes-nni. Ruḥemt-as s leɛqel, s leɛqel. Hatay. Ad t-id-tebdumt ifsawen. Ad s-truḥemt s leɛqel, s leɛqel, ad tkerḍemt akkenni iɣes-nni, ad s-d-tekksemt akk aksum-nni ɣef yiɣes-nni. Hatay, dagi ad ɛeddiɣ ad t-celḥeɣ akkagini, iwakken ur tettɛeṭṭil ara ad teww. Hatay, ad d-ɛawdeɣ tayeḍ nniḍen. Ad teṭṭfemt lmus igezzmen, qeṭṭiɛen. Hatay, nniɣ-d ad truḥemt s leɛqel, s leɛqel, d ayen isehlen. Hatay, dagi ad s-tekksemt acebḥan-agi-nni yeqqur. Hatay, ad tkerḍemt akkenni iɣes-nni, akken ad d-yekkes akk uksum-nni akk i s-iḍewren. Hatay, dagi ad kkseɣ acebḥan-nni yeqqur. Dagi ad t-celḥeɣ, akka i tettwalim. Hatay, wakken ur tettɛeṭṭil ara la cuisse de poulet-agi ad teww. Hatay. Dagi ad nɛeddi ad nexdem la marinade, dagi ad ṭṭfeɣ-d ticcert. Hatay ad tt-rrapiɣ ɣer daxel uḍebsi-agi-nni. Dagi ad s-txedmemt ama snat ama tlata. Ad s-ternumt dagi-nni, ad s-terrapimt daɣen lqareṣ, yettak-as-id lbenna ẓid. Hatay, ur sedduyemt ara acebḥan-nni tqerṣet, d awraɣ-nni kan n sufella. Ad s-nernu lmelḥ, ad s-nernu zzit tzemmurt, ama snat ama tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin n zzit. Ad s-ternumt ciṭuḥ ifelfel aberkan, akked ad s-teẓmemt lqareṣ, taqerṣet-nni akken i nerrapi. Ad s-ternumt ciṭuḥ la moutarde, dagi ad s-ternumt l'arôme-agi-nni neɣ la sauce soja. Ma tesɛamt la sauce soja, c'est mieux. Dagi ad s-nernu ciṭuḥ la crème liquide. Hatay akka i tettwalim. Ad terwimt, ad kent-id-teffeɣ la marinade telha, d taẓidant. Dagi ad s-teṭṭfemt apansu, ad tɛeddimt akk, ad tdehnemt akk akkagini la cuisse de poulet-agi. Hatay, s daxel, s ufella. Hatay, ad tent-teṭṭfemt daɣen-nni, ad tent-terremt ar daxel uḍebsi-agi-nni, ad t-teǧǧemt akkenni ama ssaɛa, ama snat, ama tlata swayeɛ, akken deg ufrijider. Hatay, akken qqiment lhant. Hatay, ad s-txedmemt le film-agi-nni, ad tent-terremt ar ufrijider. Dagi-nni ad ṭṭfeɣ-d lmeqli, ad s-xedmeɣ zzit. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lebṣel akked ticcert, lliɣ ẓḍiɣ-ten lwaḥid. Dagi ad teqlumt akkenni ciṭuḥ, dagi ad s-ternumt les épinards, neɣ tibidas, neɣ les blettes, kul yiwen amek i sent-iqqar. Ad d-tekksemt ḥaca iferrawen-nni kan. Ur xeddmemt ara taɣma-nni, ḥaca iferrawen-nni kan, ad t-tgezmemt akken twalamt d imecṭuḥen, ad tt-terremt, tessersemt sufella n lebṣel-nni, daɣen ad tt-teqlumt akken twalamt, mi ara terremt ad twalimt aṭas, mi ara teww tettuɣal d ciṭuḥ. Ad s-txedmemt ciṭuḥ n lmelḥ, ur ttḥawalemt ara. Les épinards sɛant lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Dagini ad tqellumt alamma d ayen sekksen waman-nni, ẓeqfen waman-nni. Ad d-teffemt dagini, à peu près ad d-nini snat tɣenǧawin-nni tameqqrant, semḥut-iyi, le fromage-nni à tartiner. Hatay dagini ad terwimt mliḥ, ukkenni le fromage-nni ad ixelḍ irkel akk d les épinards-nni. Ad terremt de côté, d ayen ad tessexsimt i lgaz. Lǧiha-agi nniḍen ṭṭfeɣ-d diɣen i lmeqli tis snat, rriɣ-tt sufella lgaz, ad teḥmu, ad s-rnuɣ zzit, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lebṣel akked ticcert, akken i ten-id-ẓḍiɣ, xedmeɣ ciṭuḥ les épinards-nni, ciṭuḥ ǧǧiɣ-tt i les champignons-agi. Dagini, mi yeqla ciṭuḥ lebṣel-nni d ticcert, ad s-id-rnuɣ ɣer dagi tirɣulin-nni, neɣ les champignons. Hatay dagini ad teqlumt bien bac ad iẓident, ad d-fkent le goût. Ilaq ad yeqlu mliḥ. Hatay akka i tettwalim. Ad yeqlu mliḥ lebṣel-nni akked les champignons-nni. Dagi ad ṭṭfeɣ aplaṭu ara nerr ar lfur, ad smireɣ tirɣlin-nni ar daxel, neɣ les champignons. Dagini ddmeɣ-d deg ufrijidir les cuisses de poulet-nni. Ǧǧiɣ-tent nekk à peu près 2 swayeɛ akkenni. Hatay tura nɛeddi ad s-nerr la farce-agi ar daxel. Les épinards-nni d-nexdem akken s le fromage. Ad s-nernu ciṭuḥ le fromage râpé. I dagi ad nɛeddi ad tent-nebren. Ruḥemt-asent s leɛqel, s leɛqel. Ma tebɣamt ad tent-tcuddemt s lxiḍ, cuddemt-tt. Nekk ur tent-cuddeɣ ara, serseɣ-tent kan akkagi. Ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen. Ad s-terremt les épinards ar daxel, ad s-ternumt ciṭuḥ le fromage. I ad tt-terfdemt, hatay anda i tent-id-xedmeɣ. Ad s-ternumt ciṭuḥ kan n waman yeḥman, axaṭer après le fromage-nni ad d-yefk aman, les épinards-nni ad d-fkent aman. Ur ilaq ara ad s-txemmemt aṭas n waman, ciṭuḥ kan au fond de lmul-nni-nkent. Dagi ad ṭṭfeɣ le papier-agi-nni cuisson, ad t-rreɣ d amezwaru. Ad s-rnuɣ sufella le papier aluminium, beɛd ccer ɣef les maladies. Hatay. Rriɣ-t ar lfur 200 degrés, armi t-walaɣ dayen lpuli-nni yewwa. Kkseɣ-t-id, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ la crème liquide i les champignons-nni. Hatay, wakken ad ɣ-id-ifk la sauce, xaṭer après xedmeɣ-as-id rruz. Rruz d ayen isehlen maḍi maḍi, d ayen ur d-xdimeɣ ara la recette-ines, ad teṭṭfemt ciṭuḥ n wudi daxel tkasrut, ad s-txedmemt yiwet n lkila n rruz, ad tessirdemt mliḥ mliḥ alamma s-kksen irkelli waman-nni icebḥanen, ad tt-terremt ar daxel ukasrun-nni, ad s-ternumt snat n lkilat n waman yeḥman, lkila n rruz, snat n lkilat n waman yeḥman, ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Mi d-yerkem, sneqsemt-as i lgaz, ǧǧemt-tt akken i waḥed 10 dqayeq. Rruz-nkent ad d-yeffeɣ, Allah ibarek. Dagini ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n wudi, dehneɣ timeṣḍin-agini uyaziḍ bac ad d-uɣalent akken d tizeggaɣin. Tura ad plasiɣ le plateau-agi-inu ɣer lfur, juste ad twalim les cuisses-agini uɣalent-d akken d tizeggaɣin, d ayen wwant. Hatay dagini le plat-nneɣ d ayen iwjed-d. Hatay rruz-nni xedmeɣ-t-id à côté. Hatay les cuisses-nni wwant-d, wala mi s-xedmeɣ ciṭuḥ n wudi sufella, wwant-d tizeggaɣin, plus akkagini la sauce-agi i tettwalim tetteffeɣ-d d taẓidant. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.